Bolesław Leśmian. Dziewczyna. Czyta Justyna Wojdyło. 12 braci, wierząc w sny, zbadało mur od marzeń strony, a poza murem płakał głos. Dziewczęcy głos zaprzepaszczony. I pokochali głosu dźwięk i chętny domysł o dziewczynie i zgadywali kształty ust po tym, jak śpiew od żalu ginie. Mówili o niej łka, więc jest. I nic innego nie mówili. I przeżegnali cały świat. I świat zadumał się w tej chwili. Porwali młoty w twardą dłoń i jeli w mury tłuc z łoskotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto jest człowiekiem, a kto młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak, waląc w mur, 12 brat do 11 innych rzeczy. Ale daremny był ich trud. Daremny ramion sprzęg i usił. Oddali ciała swe na strfon owemu snowi, co ich kusił. Łamią się piersi, trzeszczy kość, próchnieją dłonie, twarze bledną i wszyscy w jednym zmarli dniu i noc wieczystą mieli jedną. Lecz cienie zmarłych, Boże mój, nie wypuściły młotów z dłoni i tylko inny płynie czas i tylko młot inaczej dzwoni. I dzwoni w przód, i dzwoni w spak, i wzwyż, za każdym grzmi nawrotem. I nie wiedziała ślepa noc, kto tu jest cieniem, a kto młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak, waląc w mur, 12 cień do 11 innych rzeczy. Lecz cieniom zbrakło nagle sił, a cień się mrokom nie opiera i powymarły jeszcze raz, bo nigdy dość się nie umiera i nigdy dość i nigdy tak, jak pragnie tego ów, co kona. I znikła treść i zginął ślad i powieść o nich już skończona. Lecz dzielne młoty, Boże mój, mdłej nie poddały się żałobie i same przez się biły w mur. Huczały śpiżem same w sobie, huczały w mrok, huczały w blask i ociekały ludzkim potem. I nie wiedziała ślepa noc, czym bywa młot, gdy nie jest młotem. O, prędzej skruszmy zimny głaz, nim śmierć dziewczynę rdzą powlecze. Tak, waląc w mur, 12 młot do 11 innych rzeczy. I runął mur tysiącem ech, wstrząsając wzgórza i doliny. Lecz poza murem nic i nic, ni żywej duszy, ni dziewczyny, niczyich oczu, ani ust i niczyjego w kwiatach losu, bo to był głos. I tylko głos. I nic nie było oprócz głosu. Nic, tylko płacz i żal i mrok i niewiadomość i zatrata. Takiż to świat. Niedobry świat. Czemuż innego nie ma świata? Wobec kłamliwych jawnie snów, wobec zmarniałych w nicość cudów, potężne młoty legły w rząd na znak spełnionych godnie trudów. I była zgroza nagłych cisz. I była próżnia w całym niebie. A ty z tej próżni czemu drwisz, kiedy ta próżnia nie drwi z ciebie?